E, ni bula, ni bula. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na veiwekani ena yakavi vinaka ni siga nikua, sa oti qo na 7 ena 15 na miniti mai Viti. Ena Siga Tabu na ika-25 ni siga ni vula o Feperueri. Noda vula isevu tiko, e? Noda vula vakaitaukei. Da marautaka ni vula isevu qo, era sureti tiko mai kina o ira na wekada era cakacaka tiko ena tabana ni yaubula. E vica tale tiko era na sureti ni se bera ni cava na vula qo. Au marautaka ni ra vakaiotaka noqu kerekere me ra gole ga mai ra mai talanoa tu. Me vaka na bogi keirau mai veitalanoa tu kei noqu turaga naita, o Vilikesa Masibalavu, keirau mai veitalanoataka tu na veimanumanu vuka ena noda vanua, e? Vaka tale ga kina o Nunia Moko, mai na director ni Mareqeti Viti, keirau mai veitalanoataka tiko na manumanu na nanai, na nodratou manumanu na vanua vakaturaga o Navosa, vanua vakaturaga o Nabukebuke, vaka tale ga kina ena yasana vakaturaga o Serua. Da marautaka ni ra gole mai na kena dau me ra mai veiwasei tu ena noda ivatavata ena vosa sara ga vakaviti. Da marautaka ni rawa vei ira me ra vagalalataki ira mai na nodra osooso era qarava tu, me da mai veitalanoa kina. Ia nikua e tiko tale dua na noda marama vulagi dokai, vulagi sureti. So vei kemuni sa raici koya oti na noqu ivatavata, o Alisi Rabukawaqa Nacewa. O koya tale ga dua vei ira na kena dau ena noda vanua mai Viti ena veika ni yaubula ena loma ni wasawasa. Marautaki ni vagalalataki koya mai o koya na siga nikua, me da mai veitalanoa. Ia me vaka ga na kena ivakarau, e tiko qo e dua na sere me da na rogoca. Ia me vaka ni keitou vakarauwai tiko qo e Amerika, ena da na rogoca mada na sere ni yasana vakaturaga o Bua. Me da na rogoca vata. Kevaka o ni sema tiko mai Bua, dou bula vinaka mai Nabouwalu, dou bula vinaka na veivanua kece sara ena ciwa na tikina yasana vakaturaga o Bua. Eda na rogoca mada na sere mai vei iratou na sere makawa sara qo, mai vei iratou na caucau ni Delaisetura. Na sere me baleta na vanua vakaturaga o Bua. Miau sa bula re. Ni vosoti au tu o Bua rarama, meu seretaka o mataka. Sa ilai au Bua, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti keitou ina wekada ni keitou na sega ni serea e lisa. Kei vuqa vei na ulumatua ena nodra vatalai tani mai vei Tamana. Mo ni sa rila e sara wekada na itubutubu nei Bua Tabataba. Sa rogorogo vinaka dina na sere oya. Da vakavinavinaka vei iratou na Fiji Police Jazz Band ni ratou sa mai lagataka tiko na sere ya, ia lagati taumada mai vei iratou na caucau ni Delai Setura. Ni bula, ni bula vinaka, tou bula vinaka mai Igiladi, bula vinaka Vasu, Carlos Kawa kei Cakaunitabua, vinaka vakalevu vei kemudou na veiwekani sa na vakaturaga o Bua dou sema tiko mai na siga nikua, naita Emele Benefield, vaka tale ga kina Losalini Leba, bula vinaka, totoka vakaoti na nomuni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Meu sa bula re. Ia sa tu qo na noda marama vulagi dokai, vinaka vakalevu sara, Adi Alisi Rabukawaqa Nacewa, ena nomu sema rawa mai na siga vinaka nikua. Vakabula mada mai vei ira ra vakarogo tiko. OG. Bula vinaka Doctor T, bula re, bula re OG, vakavinavinaka tale tiko ga na nomuni veisureti tale tiko mai na vatavata qo me daru mai veiwasei tale mada, kila sa ka vica noqu tiko qo. Marautaka tiko ni o dau kerei au tiko ga meu lesu mai, levu na ka tu da rawa ni veiwasei kina. Io, e ka tiko ga ni Siga Tabu qo e Viti, na vavarau tiko ga ni vamalua e dua tale na macawa vou ni vuli kei na cakacaka. Vakavinavinakataka tiko ga na gauna qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara, e? Au kila vei ira na sarasara tiko, lelevu era kilai kemuni vinaka ena vuku ni nomu itavi eso qarava e Viti, na nomu cakacaka vaka tale ga kina na nomu a vakaitavi tale ga ena vica na ka ni Adi Senitoa kei na vica tale na ka ni Pacific, Miss South Pacific, veika kece vaka kemudou kilai kemuni tu kina, Alisi. Vakamacalataki kemuni tale mada vei ira era sema tiko mai nikua na vanua ni cavutu mai kina kei na nomuni koro ni vasu. Sa vinaka. Mo vakamacalataki au tale, na yacaqu o Alisi Rabukawaqa, marama ni Namulomulo e Bua, au vasu i Nakobo, Cakaudrove. Io, au kila na dua na gauna ko vaka vakamacalataka tiko o Doctor T, au a vakaitavi ena Adi Senitoa, au lai winitaka sara na kena isala, kau lai vakaitavi tale ga na Miss South Pacific, au kila se 2011 na yabaki au a vakaitavi kina. Ia, au sega wale ga ni au a vakaitavi ena Adi Senitoa, se au vakaitavi ena pageant, ena yasa ni vuli au a vuli ena University ni Ceva ni Pasifika, au a caka marine science. Sa au kila sa via 14 beka na yabaki mai na gauna au a tauri koroi mai kina mai USP, vica vata sara na vanua au cakacaka mai kina, levu na experiences, e. Au kila na yakavi beka ga nikua keirau sa na veiwasei tiko ga baleta so na ka au a sotava mai, au raica, au vulica, rawa ni veiwasei tale ga kina me baleta ga na noqu vuli, noqu cakacaka tale ga i Viti, rawa ni wasea tale beka ga vakalailai na wasa Pasifika. Sa vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. E, totoka vakaoti na nomu wasea mai ya na nomu vuli ena University ni Ceva, e, kau digitaka mo laki taura na veika ni vuli me baleta na marine science. Na cava mada a vakauqeti kemuni Alisi ena imatai ni gauna mo digitaka na lesoni ya, me vaka ni levu tu na veilesoni ena veiulutaga so vakasainisi, e? Rawa ni o digitaka mo laki vuli, mo cakava kina nomu vuli. Ia o digitaka na marine science. Rawa ni wasea mada? Sa vinaka, au kila na gauna au a tubu cake tiko mai kina. Au, me vaka ga e levu vei keda da bula mai na, kila da bula tu na veiyanuyanu. Da tu, da raica tu na waitui na veisiga, da lai sili, da dau lako kina. Au dau marautaka vakalevu, au taleitaka na gauna au sa yaco mai kina i high school, e. Meu qai, keimami a lai cava beka na yacana, open day. Sa qai lai vakamacala tiko ga kina ni tiko eso na ka da rawa ni vulica na science subjects ni marine science, environmental science, earth science, e. Kila ra via sema vata toka. Ni na da vulica mai ya na qai rawa ni, sa vosa tiko, luvequ beka e tikotiko mai qo. Io, vica vata ga na ka ya da rawa ni vulica, au kila sa qai nanuma kina meu tovolea mada meu vulica na marine science. Baleta kevaka na ka qo au taleitaka na noqu bula ni veisiga, meu qai vulica tale ga me qai tiki ni noqu cakacaka. Sa qai mo dua na ka totoka sara ga, e. Io, kerea me taura toka ga dua na miniti mo raica tale ga na. Io, kua ni leqa. Isa, raica, totoka sara ya, e? Me vaka na ka e vakamacalataka tiko o Alisi, e, na bibi ni nona digidigi, vaka tale ga kina na veikoronivuli me ra vakavinavinakataki ena nodra dau kau na gonevuli me ra gole ena open day, e, se na careers day. Da raica na koronivuli mai Adi Cakobau eratou a gole kina, ka laki dua sara kina na veitalanoa me baleta na vuli ena University ni Ceva, ka mani lai digitaka sara kina o koya na marine science. Au kila vei kemuni na sema tiko mai nikua, vuqa beka vei kemuni na gonevuli, o ni lomatarotaro tiko beka se na lesoni cava mo ni taura. Ia kevaka o ni na gadreva mo ni na taura na marine science, qo sara ga mo ni na vakarorogo mai kina, baleta qo e dua na ivakaraitaki o Alisi ena nona digitaka na gaunisala ni marine science. Ena qai wasea tiko vei keda na veicakacaka eso sa vakaitavi kina ena nona digitaka na tabana ni vuli ya, e? Ia, yabaki vica nomu vuli na University ni Ceva, Alisi, nomu vuli na nomu cakava na marine science? Na gauna ya, e se, was a single degree major, e? Au kila sa na levu tale beka na veiveisau mai na gauna ya. But na gauna mada ga keitou a taura tiko kina na course ya, a veiveisau tale tiko ga, e? Gauna keimami a se qai tekivu vuli yani kina, se qai ka vou sara ga. Lailai mai na 100 na lewe ni vuli, e? Ko ra digitaka me ra cakava na marine science. Na gauna ya keimami vaka me every school subject kece, physics, maths, chemistry, biology, we had to take one of their major courses along with our own courses, prescribed. Me gauna keitou qai yaco yani kina na third year, sa levu tale na veiveisau, e, sa levu tale ga na ka da sa kila mai, sa vulici mai, sa tekivu develop taki na courses me rauta sara ga na Pasifika. Au kila i liu se vakarabailevu toka na kena vakavulici. Levu na ka keimami vulica se baleta na vuravura levu, e. Ia sa ra kalougata sara na gauna qo, gauna lai raica tale kina so na gauna keimami dau lai vakaitavi, au raica ni sa vakatabakidua sara na Pasifika, e. Na ka ra sa vulica, e, na veimataqali tukutuku sa kau rawa mai me rawa ni buli kina na nodra courses, e. Kila sa ra kalougata sara qo, e, sa rawarawa cake kevaka qai na gauna tale ga ya, na gauna mo oti mai kina nomu vuli, e sini levu sara na vanua o rawa ni taketetaka mo lai cakacaka kina, e. E tu sara tu ga e vica na vanua. Na gauna qo sa levu cake sara na vanua o rawa ni tara yani kina kevaka mo vulica na vuli qo, mo tara kina na vuli, na cakacaka. Koya sa ra kalougata sara kina na gauna qo. Vosoti au. Kevaka ra via cakava qo, era sa rawa ni, sa na matata vei ira na sala me ra volia, e. Au kila na gauna ya keimami se qai tekivu kina, keitou buli sala sara tu ga vata keitou na vanua keitou rawa ni muria yani. Me rawa ni dua kina na cakacaka. Io. Ia, au raica tiko ga na kena sa kila na levu ni tamata sa ra lako mai na vuli qo, ra tara, vaka ra sa bulia cake na kena gaunisala. Sa matata cake sara kina, e. Na gauna ya, gauna oti mai kina noqu vuli marine science, na vanua beka ga au a volavola tu kina meu vaqara cakacaka na Ministry of Fisheries, Ministry of Environment. I tale beka, kila koya sara beka ga ya. Sa qai tu ko eratou na tabana ka lelevu sara, e, o SPC, o SOPAC, PIFS, ira ya, me sa vatu na yabaki nomu experience ke o rawa ni tara na vanua ya, e. Keda meda cakacakataki keda sara ga yani, e. Ke sega, o sa na vaqara ga dua ga na tabana mo sema rawa ga yani kina me vu rawa ga na cakacaka, o sa qai cakacakataki iko ena vanua o via tara yani kina. Io, kalougata sara ni gauna vata sara ga gauna au se qai graduate mai kina, au vaqara cakacaka tiko. On mai dua na youth program. Sa vica vata na yabaki na kena cici tiko qo. Kila sa veiveisau vakalailai, io na gauna ya dau yacana tiko na Ship for the World Youth. Japanese funded program, dau tara, dau cicivaka tiko na Ministry of Youth and Sports. Au qai mani apply taka tu. Io na gauna au apply yani kina, e E levu vei ira ko era volavola yani me ra vakaitavi na program ya. E digitaki e le 12 mai na veimatanitu ko sureta na matanitu o Japani. Ka mada na matanitu o Japani, era na sureta e 12 na matanitu. Me ra vakauta mai 12 na tabagone me mai vakaitavi. Oti ya qai na wiliwili vata ga era na gone ni Japani me ra qai vodo vata dua na waqa ra soko mai. Ko na gauna yabaki keitou vakaitavi kina ya me soko mai Yokohama, lako sobu mai Solomon Islands, Viti, na wiri tale Brisbane, Vanuatu, sa qai gutuwa tale i Japani. Ia na gauna ya, e levu ga era, e levu vei ira ko era apply beka yani era cava? Era levu na youth ka sa ra vakaitavi tu kina, e? Qo sa ra yabaki vica tiko ya, 2010, e? Kila sa levu na youth program sa cawiri tu mai. Io, na youth program beka ga au bau vakaitavi tu kina sa bau buta vinaka sara tu na mataveitokani, e? Sega ni dua tale. Au beka ga vei ira beka na vakarorogo tiko so na gauna keda na lomatarotarotaka tu, e, io, ka ga qo au bau cakava tu, au sega ni kila kevaka ena wili se bau vakabau tu, ia. Na gauna au volavola kina meu vakaitavi. Ya sara ga na youth program ko ni tarogi vaqo, what is your youth experience? MYF. Vakamacalataki cava soti cakava. Da vakaitavi tu na bose, vunivola, dauniyau. Kila, vei ira kece na ka lalai vaya au kau vakavola toka ga yani, au sega ni kila tu na rawa se sega, e. Ia, da cakava na ka, da cakava ga na yalodina. Ni kila da solia ga na noda dina, da cakava vinaka. Ni kena vodo ga qai na Kalou, e. Sa totoka sara ga. Kidacala ga ni rua sara, keitou le 12 digitaki, le vakaitavi sara kea. Mai kea gona sa qai lesu mai, sa qai neitou project. Me dua na ka keitou cakava me, vaka me promote-taka na program, e. Ko keitou sa qai nanuma kina me caka na Adi Seni Toa, because it's already a platform, e. Ni keitou raica, ni ka dau tukuni tu na gauna ni Adi Seni Toa, e rawa ni 300,000 na tamata ra yaco yani i Albert Park na macawa ya. Gauna e dau tabaki ina TV, e sega wale ga ni laurai Viti, e laurai Pasifika taucoko. E milioni era sarava. E tou sa qai neitou vakasama, kevaka me dua na vanua me rawa ni vakadewataki yani kina nodatou itukutuku, tou sa vanataka ga na ivatavata ya, sa vakarautaki kece tu. Tou lako sara ga yani, tou lai vanataka me tou talanoa kina. Koya sara ga na kena inaki. Ia, qai mai kea sa winitaka, sa qai toso tale. Ia, taura beka rua veimama na yabaki mai na gauna au taura kina noqu koroi, au vakaitavitaki au tu so na ka lalai vaya. Sa o ratou na wawafa, o ratou se qai tauyavutaka sara na nodratou youth volunteer program. E rauta tale tiko ga na yabaki 2011 se 2012. Oti au sa lai vakaitavi sara tu kina. Ya tale ga e so na sala da rawa ni muria, me so na experience, e. E vakaitavi gona i kea, vica vata na vanua lako kina. Oti sara ga ya sa qai o ratou advertise mai o ratou na iTaukei Affairs Board, na matabose ni veika vakaitaukei, ni ratou sa vakatauyavutaka na nodratou tabana ni yaubula se conservation unit. Me ratou vaqara e so na gone me ra lai cakacaka yani kina. Au mani volavola sara kina, qai kidacala sa lako mai na qiri, ni sa lai interview, sa mani soli sara vei au dua na post, mo sa lai conservation officer vei ratou. Kila, ya beka na italanoa ni noqu vuli mai vata kei na noqu sasaga meu vaqara dua na vanua meu cakacaka rawa kina, meu vakayagataka na ka kece au vulica, e. Sa dina sara ga, e, totoka vakaoti. Dua na ka da vulica tale ga i kea na nomu sega ni beca eso na itavi lalai, vaka na ka o tukuna tiko ya, e. Au vakaitavi tu ga na mataveitokani, au mani lai cakacaka tale ga mo volunteer, e. De qo dua na ka eda rawa ni da vuli kina so na gauna, ira tale beka ga na itubutubu era na kaya mo cakacaka sara ga mo rawa ilavo mai. Ia, da sega tiko ni kila na ilavo ena qai lako ga mai na kena gauna, e. Ia, na volunteer mada ga mo cakava toka mada ga ke ono na vula, mo solia toka mada ga nomu gauna, vaka na ka tukuna toka ya. Experience mada ga, me laurai toka mai na nomu resume se nomu CV, sa laurai, o, koya sa cakava qo, qo, qo. Totoka sara ga, e. Sa qai na nomu gole na tabana ni yaubula, na cava mada o vulica i kea se na cava na nomu itavi o lai qarava? Ni au sa lai conservation officer, baleta ni ulutaga tiko ni vula oqo na iyaubula, e? Au marautaka ni au sa lai cakacaka sara ga ena buturara ni kena taqomaki na iyaubula. Dua na vanua sara ga da sa bau, da bucibucini vinaka mai kina, au kaya. Kevaka mo cakacaka mai dua na vanua vaka na matabose ni veika vakaitaukei, se mo cakacaka mai na matanitu, e? Baleta me keda rawa ni vuli vinaka sara, da raica e levu na ka, e, me da tara sara ga me rawa ni tubera cake kina na noda, kila, na theory versus practical, e? Na ka kece o vulica tu mai veivola, oti ya mo sa qai mai raica na kena yaloyalo dina. Na gauna a tekivu kina, au a sega sara ni dua na vanua e tu kina noqu nanamaki, e. Ni ka vou kece, na vakamacalataki mada ga vei au na gauna au mai tekivu kina. Na ulutaga ni yaubula kei na taqomaki ni yaubula e sega ni ka vou. Ia na cakacaka keitou sa me vakarauta yani, e ka vou sara vei na matabose, baleta ni se qai kena imatai tiko, e. E balebale levu na ka ya o keitou me keitou sa na qai vatovotovotaka sara ga yani, ni bera ni lai vakadeitaki, e. Na gauna tekivu yani kina keitou se matai mada ni ka na levu ni wiliwili dau caka tu. Na levu ni ripote mai na veiyasana, e. Me da vakawiliki keda raica tu na cava soti na veiulutaga lelevu ra kau mai. Baleta ni vaka kevaka mo raica, e so tale na vanua au cakacaka kina. E levu na vanua era tu ga na ulutaga vakatamaki dua ra dau raica, e. Vakarawarawataka, e. Au a cakacaka tu dua na kabani na yacana Coral Reef Alliance, o ratou raica sara na lase. Na coral, na cakau. Raica ga kea, oti ya na veicakacaka kece me caka e sema tiko ga vei na ka qo. Seti au. Vica tale na vanua kila kevaka da raica au dau, e dau mai na gauna qo se dau solia tu ga na gauna dau volunteer tu na ka ni climate. Da raica na yasana ya sa tiko sara na ka iko na cakacaka kina, e. Ka ni climate activism, oti ya da qai raica na veika kece da gacagaca tale eso e sema mai vakacava na ka da saga tiko me da cakava. Ia na gauna o cakacaka tu kina na matabose ni veika vakaitaukei, ulutaga kece, veika kece. Sega ni dua na ka e vakoya. Na ka kece e kau cake mai vei na yasana, keda me da raica yani me qaravi, e. Kila koya sara ga na vakavuli levu. Tou sa qai dau vaka me laurai tu va, o muma na ka me laurai. Ka baleta na draki veisau, na leqa tubukoso, na veivakatorocaketaki development, na EIA, dua na ulutaga levu ya, e, ko na ka ni musu kau, na taki qereqere, na veika kece vaya. Oti sa qai laurai tu na ka ni qoliqoli. Dua tale ga ya. Baleta na qoliqoli, na qoli butako, na vatatabu, na veimataqali leseni, dua tale ga na gauna ya ko na ka ni iota, e? Me ra dau lako mai, soli tu na approval, me ra dau curu mai na noda veibei kece. Keitou sa qai ni tu cake, keitou sa qai ciqo kece ya. Qai na, kila na cakacaka levu sara sa qai tu ke o vuli mai kina mo wasea, e? Da wasea vakacava na cakacaka qo? Vakacava e laurai sana qo, i sana qo. Oti ya da qai wasea tale ga mai na veiyasana, baleta ni da na biuta yani na ituvatuva. E duidui tiko na veiyasana. E so era vakabibi ga i ulunivanua, e so i wai ga. So ra raica tale ga na nodra uciwai, e so e sega. Kila era duidui kece tu na vanua me da raica, e. Da sa qai veiwasewasei kece. Na issue qo, cava na kena ka rawa ni caka kina, na tabana cava ni veitabana ni matanitu e tiko na nodratou lawa me laurai me davo vata kina me ra qarava vinaka na itavi. And the gaps, e? Na vanua cava e lutu tiko. Ko na vanua e lutu tiko, ko keitou na rawa ni batabata beka kina, ko keitou na rawa ni veivuke yani kina, e? Me rawa ni tuberi cake, me rawa ni torotaki na veiqaravi, e? Ena veiyasana. E rua ma na yabaki noqu a cakacaka tu ina matabose ni veika vakaitaukei. Sa bau vakavuvuli vinaka sara ga. Sa totoka dina, e? Kila levu sara na ka da vulica ena veika wasea ya, e? Vei ratou na tabacakacaka iTaukei, na raba e levu, e? Ni ka wasea tiko mai kei na veiyasana tale ga, na duidui veiulutaga eso era biuta kina na nodra gauna kei na veika e veivosakitaki ena veibose ni yasana, e. Ia, me vaka na nomu tabana tiko ni vuli na veika ni waitui se na qoliqoli. E qai toso vakacava na nomu, toso tiko nomu cakacaka kei na nomu sa tekivu mo kalawa yani ena vanua e umana na qoliqoli kei na veika e tu e waitui? Au sa biubiu mai na matabose ni veika vakaitaukei, au sa lai cakacaka gona vei na kabani qo tu au cavuta tiko beka e liu, na Coral Reef Alliance, e. O ratou raica sara ga na cakau. O Coral Reef Alliance, na gauna ya, o ratou, me yaco mai na gauna qo. Vaka na taro levu e tiko, na vanua cava me ratou raica, ni o ratou, na nodratou project site e tu a Viti vuravura sara ga, e. Me ratou raica na veivanua cava soti era bula tiko kina qo na veicakau, e. O ra bulabula vinaka tu. Oti ya mo na qai vakasamataka na draki veisau, mo na qai, ka da tukuna tu na climate modelling, e, se climate projections, e. Na loma ni 100 na yabaki mai qo, ena vakacava na kena irairai, e. Baleta na ka qo sa ra cakava tu era na kena dau, e. Sa ra cakava tu, ra raica na waitui, na kena irairai, ni sa na lai katakata so na vanua, sa na lai batabata, na currents, na vanua ra lako kece kina, na kena veitosoyaki tu, na veimataqali masima, ruku ni wai, kila, na veimataqali chemicals, ka kece ya, e, me ra qai cakava tu na, me ra qai predict-taka, okay. Na vaqo na kena rairai. Baleta na draki veisau sa na katakata cake mai so na vanua oqo. Kevaka sa na vayau, era na veimataqali lasi kece, era na species, e. Sa sa qai raica, era qo sa ra na vanua kece qo era sa na mate kina. Sa na, kila? Mate kece na vanua oqo, ia. Sa tiko tale ga era raica, ka ra dau yacana tu na climate resilient species, e. Era qo, sa laurai tiko kevaka mada ga lai toso cake na katakata ni waitui, era se rawa ni bula tiko ga. Mai kea sa qai laurai kina, kevaka da biuta dua na kena iyaloyalo, na loma ni 100 na yabaki mai qo, sa na vakacava tu na kena rairai na katakata ni waitui na veivanua eso, da raica na vanua bula tiko kina qo na lasi, na veimataqali lasi ra bula tiko kea. Koya cava mai vei iratou ya se na bula tiko beka ga, baleta ni tiko vei ira na climate resilient, those components, they are climate resilient species. Oti ya ni sa tiko ya, sa qai vakasamataka, kevaka me da biuta dua na ituvatuva ni tataqomaki e waitui, ena yaga beka, ena na taro tiko, ena yaga beka me da taqomaka tiko ga na vanua oqo baleta ni bulabula tiko nikua, se me da vakasamataka tale ga me taqomaki na vanua kece yani qo baleta ni na loma ni 100 na yabaki mai qo, o koya ena kaukauwa vinaka tiko ga ena bula tiko, so na vanua oqo sa na lai yali yani, e. A qai vaya tiko na kena irairai. Ni sa tiko ya, oti ya, ena sega ni cakacaka rawa, ena sega ni mani rawa ni cakacaka ni cakacaka vakataki koya, e. E dodonu me da sema tiko kina. Kevaka ena sega ni sema tiko vei ira na tamata, ena sega ni vakabau rawa, e. Oti ya sa na qai lako gona mai kina yani tou cakacaka. Ni da lako mai vaqo na veimatanitu na Pasifika, vuravura, e. Da raica na veivanua ko ra tu kina era na coral reefs qo ko ra rawa ni taqomaki. Vata kei ira na veika tamata ra sema tu kina, e. Me da qai lai cakacaka vata kei ira. Da veitalanoataka na itukutuku qo, sa me da qai raica na vanua era sa taqomaka tu, kei na vanua tale era nanuma me taqomaki se vakatabui, e. Ia. Oti ya sa qai tiko tale na ka me da nanuma vei keda. Na noda iqoliqoli, na noda ikanakana, e sega ni rawa ni dua e lako mai taudaku me mai tukuna vei ira na kena itaukei na ka me ra cakava kina. Na vakanananu ni tataqomaki, na kerekere, na veika kece me baleta na cakacaka qo, me liu mai vei ira na itaukei ni qoliqoli. Kevaka era sa nanuma e yalodra ni na yaga me na caka, era na kerea, sa ra kerea sara, sa na qai rawa ni tavoci yani na cakacaka ya me veivuke kina. Sa qai tiko kece na veiyasana kece ya. Me da sa qai meke tiko i loma ya, me da qai saga tiko me rawa. Lima na yabaki na noqu a cakacaka tu kei na Coral Reef Alliance. Na neitou saga tiko ya. Qai dua na ulutaga levu sara ga au vuli beka, au vulica beka mai kina. Na taro levu ni vakacava na nodra bula na veisiga, e? Na bula vakailavo. Baleta ni na sega ni rawa ni da tukuna tiko ga, da vunauci tiko ga me ra tataqomaki, ra tataqomaki, da guilecava tiko Na vanua sara ga e tukuni tiko me tataqomaki, me taqomaki, vosa tiko, e vurevure ni lavo ni veisiga. Na vanua sara ga nodra veiqoliqoli, nodra kanakana, ra kana tiko na veisiga, e volitaki tiko me rawa mai kina na ilavo, me saumi na icurucuru, saumi na ivodovodo, voli na uniform, ka kece. E vu tiko mai waitui, noda iqoliqoli. Koya gona ya keitou sa qai neitou cakacaka tu me keitou raica. Ia, o ratou na koro, o ratou sa qai raica ni dua na alternative livelihood, e? Kevaka me sa sogota na sala ni vurevure ni lavo qo, na sala cava tale tiko, e? Qai laurai gona na, ira na saravanua. Koya qo koya caka tiko mai Kubulau, i Bua, na Mena Marine Reserve. Me sa qai caka na kena veivosaki me ra kau mai o ira na saravanua vei na nodra vanua, nodra cakau, nodra qoliqoli Kubulau, ko sa vakatabui tu, me ra mai nunu kina o ira na non-extractive activities, e? Era lai nunu ga, sarasara, oti ya sa qai dau tu qo na yacana tu na dive tag, me ra volia 30 na dola. 30 na dola ya, lesu sara vakadodonu vei nodratou komiti ni yaubula, me ratou sa qai raica kina me qaravi kina nodra social issues, e, social needs, e. Era sa qai lewa sara tu ga kina na kena veitosoyaki, ya na cakacaka au veivuke tu kina, e. Ia, sa toso tiko ya, a qai vulica tale mai dua tale na taro. Vakacava ena veivanua tale eso e Viti ko era via vakatatabu tu, io e sega ni vanua era dau yacova yani era na saravanua. Isolated communities, e? Dua na vanua gona keitou qai lai saga me keitou pilot-taka kina me na mataqali project qo i Oneata, i Lau. Tiko na nodratou cakau e rua, well, gauna keitou gole yani kina se cavuti tiko Bukatatanoa, ia sa toki tale mai dua tale na nodratou qoliqoli. Ia e yawa sara mai na veivanua ko era dau lakova yani era na saravanua me ra dau lako wasoma vaka i Yasasavara, so ra dau yaco yani Vanua Levu, e. Sa qai tarogi tiko kevaka me ratou via muria na sala vata ya, na tataqomaki kece ya, na cava tale e tiko me vukei ira. Na vaka keu ri talanoa tu qori, dua tale beka na yawa noqu talanoa, ia. Au via vakaraitaka ga ni ya na veimataqali ka keitou cakacaka tiko kina, keitou veitalanoa tiko kina, keitou raica tiko, e. Ni sa levu na ka vulica mai, levu na ka da raica mai ya, oti ya me da qai nanuma tale tiko ga ni da veitalanoa tiko me rawaka tiko mai kina, kila, ra turaga, marama, tabagone. Me ra nanuma tiko era na lalai, e dina e sega ni ra rogo rawa tiko na domodra. Ia ni da veitalanoa tiko o ira me ra nanumi tiko na noda ituvatuva ka. Oti ya sa na qai caka tiko mai kea na ituvatuva. Na cava tale e rawa ni caka ena vukudra era na veivanua kece qo, e? Na tisi ni vanua kece ra yacova ena saravanua kevaka e vakatabui na iqoliqoli. So na vanua beka ena sega ni kaya ni sega ni yaga. Ia na vakadredretaka sara beka na bula kevaka na caka na vakatatabu ni nodra vurevure ni lavo vakatabakidua sara ga, e. Na cava tale na rawa ni caka me vukei ira me sasabai kevaka sa nanumi me na taura dua na sala. Oti ya mai kea ni da taura tiko na veitalanoa ya, da raica tiko na veikorokoro, nodra veiqoliqoli. Oti ya mai kea au sa qai lade sara vei na IUCN, na International Union for Conservation of Nature. Nodratou project, marine program. Qai nodratou project levu ko ratou raica tiko na marine spatial planning. Marine spatial planning ya, cakacaka vata ga au a caka, keitou a cakava tiko, ia ko sa raica taucoko sara ga na vanua, e, dua na matanitu taucoko. Mada o Viti, e sa bole tu me taqomaki 30 pasede ni noda qoliqoli e Viti. Me sa qai laurai e vei na vanua na lako mai kina na 30 na pasede qo me taqomaki. Na taqomaki tu wale tu ga e 30 pasede, se me da raica me yaga tiko na vanua e taqomaki. Na raica ga e dua na vanua me tara yani na fika ya, se me da nanuma tiko na veimataqali cakau, na lase, na veimataqali vutia, na kila na cava tale beka, na veitiri, veidoganiya, na vanua kece qo ko na vinaka me na taqomaki, e. Me ra na wili kece tiko na 30 na pasede ya. Me dau ya, Kena itukutuku tiko an ecologically representative network, e? Not just hitting the target, but hitting all the different ecological ecosystems, e? Sa qai veimama na yabaki noqu cakacaka tu IUCN me keitou sa qai raica tiko vakaraba e levu. E liu ya keitou se raica ga era na veivanua lalai qo, keitou sa raica sara tu ga na veimatanitu kece qo. Veivuke tu i Viti, sa lako sara i Kiribati, Cook Islands. Se bera tale ga ya dau veivuke tu vakalailai vei iratou tale so na matanitu, Samoa, Toga, Solomoni, Vanuatu. Ko ra cakacaka vata kece tiko baleta ni ra kila tiko na kena bibi me na taqomaki na noda waitui. Ia era raica tale tiko ga ni vurevure ni bula, vurevure ni lavo vei keda, e dodonu me rau na veiraurau tiko, e? O rau ruarua qo na kena taqomaki baleta na bibi ni veika bula e tu kina ena noda bula, na ecological function, vata kei na kena bibi tale ga ni vurevure ni lavo tiko vei keda. Ia, sa beka ya. E totoka sara ga, e, au marautaka na nomu veiwaseitaka tiko mai ya na rabailevu, e, ni veika o qarava, vakataka mada ga vei Oneata, e. Au marautaka ni wasea mai ya vei iratou na wekadatou mai Kubulau, ra gole kina na saravanua, ia vei iratou mai Oneata, it's isolated, e. Ia, o sa qai kauta tale ga mo na nomu wasea mai ya na bibi ni kena taqomaki na nodratou iyaubula ena vinaka kece i Viti taucoko vei na 30 pasede kei na wasa Pasifika tale ga, e. Totoka sara ga na nomu veiwasei nikua. Vaka au semata lesu tale tiko, nomu vakamacala tiko, nanuma na neirau veitalanoa na bogi kei Vilikesa. Me baleti iratou mai Naitasiri, e, na Sovi Basin. Dina ni sa sega ni musu na nodratou kau, na ilavo ga sa gole tiko yani me veivuke, me vaka me ratou saumi tiko in goodwill, e? Me vaka me ra vakavinavinakataki tiko na taukei ni qele, baleta ni dou sa vakadonuya me kua ni musu na nomudou kau, qo na ilavo na soli tiko vei kemudou me 99 na yabaki. Au sa rogoca mada ga dua na ka noqu marau, Alice. Ia, dua noqu taro vei iratou mai Oneata, ena rawa ni caka ya vei iratou? Me ratou vakavinavinakataki ke taqomaki tiko na nodratou cakau totoka, buka tatano. Au kila qori na taro vinaka sara me ratou sauma na Conservation International. Ni ratou cakacaka tiko mai Lau. Keitou gole vata vavica. Ia, ena loma tale ga ni na veitalanoa ni compensation, e? Ko dau caka tu i vanua, sa laurai tale tiko ga ena caka vakacava kevaka me na caka na noda veiwaitui, e? Waitui, io. Au kila e vica na NGO sa ra raica tiko na veitalanoa qo. Au kila e ulutaga vinaka me na veitalanoataki tale ga, e? Ia na kena sala me na muri, au se na sega ni taura vinaka sara. Ia na kena rai rabailevu ga, kevaka na rai caka i vanua, dodonu me na rawa ni caka tale ga i wai. Dina taucoko, e, baleta ni, you know, na kena vakadau beka, e, it becomes an incentive, e? An incentive. Kila, era na marautaka na taukei ni qoliqoli. Era na marautaka na taukei ni veicakau qo. Kevaka sa na soli tiko mai na sede ena loma ni veiyabaki me gole tiko ena nodratou tobu, ena qai, me qai vakamuri tiko ga me na taqomaki na sede ya, me na gole tiko ena dua na tabana, me na yaga raraba, e, me kakua ni soli ga mai me wase. Soli ga mai na wase, me vaka da dau kila tiko ni o keda na iTaukei, ni wase ga mai na lisi, sa soli ga mai, wasewase kece na tamata, e. Dua na yasana e vinaka, ia rairai me sa veisau na gauna, me vakataki iratou na wekadatou mai Naitasiri ni sa soli mai, sa tiko e dua na tobu. E sa lai biu sara tiko ga kina na sede qo me qai qarava na veika e gadrevi ena tabana ni yaubula ena nodratou vanua mai na vanua vakaturaga o Nadakuni. Totoka sara ga na veitalanoa qo, ni tou veitalanoa ni loma ni vanua, ko qo sa gole yani wai. Talanoa mada ena so tale beka na vanua o ni a gade kina i Viti, ka o kila ni vaka e so na projects beka o a vakaitavi kina, ka tarai iko vakalevu ena vuku ni nodra cakacaka vata beka na lewe ni vanua, na matanitu, kei ira na veisoqosoqo era gole mai tai. Kila, dua beka na vuli keitou a cakava dua na gauna. Mai Ra, i ratou tikina o Saivou kei Nalawa. Baleta ni na gauna ya, ko na Coral Reef Alliance, kau cakacaka tiko na gauna keitou a gole sobu mai kina, baleta ni dua tale ga na, e vica tiko na cadra beka na cava, na seascapes, e? Seascapes, sa dina. Io. Dua qo na Great Sea Reef, o ratou mai Macuata, gole sobu tiko mai vaya Sasavara, dua tale na Vatuira Seascape, koya na kena maliwa Viti Levu kei Vanua Levu. Dua tiko da yacana tiko na Great Kadavu Astrolabe, ka volekati Kadavu tiko ga. Na kena ikava tiko gona koya na Lau Seascape. Ka ratou cakacaka tiko kei na tabana Conservation International ko ka cavuti liu ya. Qai o ratou na va na vanua qo e laurai sara tiko ga ni, ia, biodiversity hotspots. Kila na vanua e vinaka me taqomaki, e yaga levu na ka e bula kina. Sega wale ga ni vanua ra muria na, era na veika bula e waitui, na manumanu vuka tale ga, e tiko tale ga era na seabirds, Dina sara. Cava tale beka. Era ko era na migratory species, e, era dau muria mai na sala, na vanua era muria mai na tovuto, na vanua era dau lako mai kina era na vonu, mera mai valutu yaloka. Kila na kena qo ra lako wavokiti vuravura tu, e, sa ra lesu mai. Lako ra lesu mai. Me nanumi tiko na vanua qo mera taqomaki. So na vanua era tu kina era na trenches, vaka na veiqakilo ra tu i waitui. Drau, 400 na kena kilomita na kena titobu, e. Dau vure cake mai kina sara na veimataqali manumanu i waitui, era dau lai kana tiko kina era na veika kece qo. Kila na nodra life cycle, e. Ra semasema kece tiko. Ni kilai tiko ga mera bibi mera taqomaki. Koya gona keitou qai lako mai yani lai raica sara keitou ni mai caka dua na vuli. Oti ya sa qai vakamacalataki tiko gona vei au me ratou mai ra ni vica vata tiko nodratou uciwai lelevu. Dua na tikina. Qai ra na uciwai lelevu qo ra sema sara i wai. Sa ra qai kau gona mai era na mata mai na veivanua kece qo mera mai vuli vata. Baleta me kena veitalanoataki na kena bibi na ridge to reef, ko dau tukuna tu, e. Ridge to reef, to sea, sa ra dau kaya. Na kena sema tiko mai na veiulunivanua, me yaco mai na noda veibaravi, yaco sara ni waitui. Qai, kila, na mataqali vuli vaya, na veitalanoa vaya, e dau vinaka me dau caka tiko, baleta e yaco beka mai dua na vanua se dua na gauna, a sa lai cavuka beka eso na veiwekani ko me dau semata kece tiko mai ya, e. Sa vaka sa lai wasei tu o keda, o ira mai colo, o ira i wai, e. Ia na gauna da raica kina so na veiwekani vaya, gauna da raica kina so na traditional knowledge, so na kila, e. Gauna da raica ni era dau sema makawa tu ga mai. O keda beka ga na tabagauna qo da sa guilecava yani, e. Na gauna era dau raica kina ni se so na kau mai colo kei balebale, era sa tiko era na ika qo i waitui. Se na gauna dau kila era dau veisemati kece tu, era kila tu. Me na gauna tale ga e liu era dau gole sobu mai, era dau mai caka koya na barter system trade, sa cava, kila era na kauta mai era kila qo sa tu na ka qo, tou kauta yani qo me lai soli me veiwasei. Lesu tale mai. Qai na gauna, da sega ni kila na gauna cava beka sa lai cavuka kina eso na kila vaya, so na sema vaya, e. Raica beka so ga na vanua, kila so na sarava tu qo ratou, sega, se bula vinaka tu na neitou, vavinavinaka kina, kerea me da wasea tiko me bula tiko na noda kila, na kena veitalanoataki, na kena bulataki na veiwekani vaqo. Ia levu na vanua era sa sega tiko mada ga ni ra kila tiko na nodra isema vaya, e. Se o keda mada ga da tiko yani veibaravi, da tiko yani, da sega ni kila tale noda sema me da lesu tale veiulunivanua. Na veigauna kece au dau tiko na vuli me dau wasei kina se me sa na ka vaya mo vuli, au dau marautaka, e, au dau vakasaqara me bau vaya tu mada ga na noda vuli, e, ni da tubu cake tu mai koronivuli, e. Kila ni da vulica tu na, cava na qo, dau vuli science, e. Dau vuli science vaqo me ra dau vulica tu na life cycle of plants, e. Why not choose these native plants, e? Me gauna vakamacalataki kina na kena life cycle, me qai sema vata kei vica vata tale na ka qo, but dua na ka na kena, na vutuniyau ni noda kila, e? Gauna ra vakamacalataki kina na veimataqali, kila ni ra vakavulica vaka dau tukuna tu keda vulica tu na life cycle of a toad, e? Ka so na ka levu dau lomatarotaro tu. A me da lai vulica tiko kina baleta na toad, e? E levu cake na ka ratou nodra life cycle. E na veivinaka kila ni da vulica, e na vavuna me da marautaka na noda vanua ni da kila e bula ga i Viti, e. Na vei keimami da sega ni tu baleta na nana e yaco, sa yaco i USP. Dina sara, ka dina. Kevaka me da kila tu ni ka vei, da na ka na noda dokadokataka tu na noda vanua, na veimataqali yaubula e tu kina, na kena sema vei keda, da kila tu na kena cycle. Me da vulica vaqo baleta na phases of the moon, e, ra dau vavulica. Vacava me sema na kila ni phases of the moon vata kei na gauna ni teitei. Me yaga tiko vei keda, e? Me da vulica tiko vaqo, da rawa ni theory to practical. Kevaka qo na kena ka qo, how do I apply it, e? Na vanua ga ya na rawa ni bula tiko kina, e? So ga na ka vaya qo dau caka tiko kina na vuli vaqo keimami lako tu, dau vaya tu noqu vanananu. Me da semata tiko vaya, baleta me yaga tiko vei keda, da kila tiko, e vakaibalebale vei keda na ka da vulica, e? Koya beka ga ya au dau vakasamataka vaya na gauna dau caka tu kina na vuli vaqo na kena veitalanoa, e. Me bula tiko na veika kece qo, me kua ni baci ni dua na vanua me muri qo sa baci ni kila tawase na kena isema, sa da guilecava tu. Sa oti rua se tolu na kawatamata, oti sa na qai baci kau cake tale mai. Me bula tiko ga yani me rawa ni, sega ni kila, sa bai beka vei keda. Na ka ni climate change, climate resilience, qo na kena resilience, na noda kila, e? Na noda veisau tiko. Ni da veitalanoa tiko ni tataqomaki ni yaubula, me vaka au wasea tiko nikua me vakatabui na noda iqoliqoli. Ena sega ni rawa ni, ena sega ni mana beka na cakacaka, ena sega ni dei na vakatatabu ke vakatatabu vata kei koya, e. Dodonu me na veisau tiko vei keda, da bula veisiga. Da vakasamataka tiko na ivurevure ni lavo. Sega walega ni koya, koya tale ga na ka vakayalo, e? Tale ga vei keda ya. Na ka vakayalo me semati tiko vei na noda cakacaka. E, au dau vanoqo nanuma tu ga, na dodonu me da na vavulica kece tiko na veika kece qo ni da veiwasei tiko kina, e. Ni da tara ga e dua se rua na ulutaga, da guilecava na kena vo. Baleta keda tale ga na tamata, kila, da taucoko tiko, e. Da tiko na veitalanoa me taucoko tale tiko ga na veitalanoa. Sa dina sara ga, marautaka nomu wasea mai na talanoa me baleta na boto, e? Na kena dau caka na veisele se na vuli ena loma ni lab, e? Au vakananuma tale ni rau veitalanoa kei Taununia me baleta na boto ni Viti, e? Qo dau vakasamataka levu na gauna sa da lai vulica sara na boto ko ra kau mai, eda sa sega ni raica o keda ni tiko mada ga na noda boto ni vanua, e? Na dreli, na kena veimataqali, na ula, na iula, e? Ko e rogorogo vinaka na nona mai wasea tiko ya. O mani vakasamataka sara kina na nomu mai veiwasei tiko qo na bibi ni sema tiko, e, na veika eda vulica tiko koronivuli. Ke rawa ni veisautaki dua na ka ena tabana ni vuli me suka lesu tale kina ka eda sotava tiko ena veisiga, e? Me yaga tiko vei keda na vakaitaukei. Au tokona sara ga na ka o ni wasea, Alisi. Sa totoka sara ga, e, na vuku ni vanua, e. E lesu tale qo na vuku ni vanua, au a dau wasea tiko dua na gauna ya. Vakasamataka sara ni rau a sega, yabaki 13 tiko beka se 12. Keirau a gole mai kei noqu na. A vinakata o koya me keitou mai voli ika na siga ya. Taubale tiko mai, keitou tiko mai Colo-i-Suva. Raica sara o koya na se na vunikau na nuqanuqa e se tu. Raica sara o koya na kena se ni vulavula tu. Ka sara mai o koya, nikua tou na sega ni voli ika kina. Au mani kila na noqu via taro ga, au taro sara, ina, na cava na vuna iko raica kina na vunikau ya, iko qai kaya me kua ni voli kina ika? Sa oti beka e vica na yabaki, au qai nanuma na veitalanoa ya, au mani tarogi koya tale kina. A qai tukuna ga na noqu na vei au, kevaka tou a voli ika na siga ya, kedatou a gaga. Kila? A qai vakamacalataka o koya na cycle ni ika. Au mada ga niu raici noqu na, ni o koya susu ga mai Kadavu, e. Nona vakamacala tu na siga, nanuma tale au ni o koya vuniwai ni ika se vuniwai ni. Na noqu marautaka ni o koya susu ga ena koro, Alisi, e. Au qai vakasamataka noqu taleitaka ni susu ga vakavanua, ia na nona kila ka ya, keitou bula kina na siga ya. E, kevaka me keitou a kaya mada keitou a lai voli ika na siga ya, ke a dua na leqa e yaco i vale. Vakamacala mada na tikina ya, Alisi, na bibi ni vuku ni vanua ena nomu cakacaka tiko ena tabana ni yaubula, kei na noda bibi vei keda na iTaukei ni noda maroroya ka katona ka wasea vei ira na luveda na itukutuku ni vanua vaka oqo. E wase levu sara ga ni neitou cakacaka ya, na vuku ni vanua na kila, e. Baleta ni levu tale na gauna, ia, ni da gole yani na veikorokoro, se so na, kila, na bose kacivi, e. Me da lai caka vuli, da lai veiwasei. Kevaka da sega ni, na vosa, we don't acknowledge, e? Kevaka da sega ni tukuna me da acknowledge taka ni sa tiko rawa na vuku kei na kila, ena sega ni ciqomi, e? Na ka da wasea. E dua na yasana ya, e, na yalo ni tamata, e, me da kauta tiko yani na tukutuku, na ulutaga me wasei, me sema tiko na noda kila, na noda vosa, na yalo tale ga me rau veiyaloni tiko, e, na qai rawa ni tiko kina. Qai levu tale ga na gauna e sega ni da lai tukuna wale tu ga, o, kemuni sa kila tu na ka, kevaka mo lai vakarorogo me ra wasea na nodra kila. E, cava dau tukuna tu ko na 20, 80%, e? 80% of the issues can be solved by 20% of the ka, e? Qai levu na gauna kevaka da lako yani vaqo, e vica na issues me ra biu mai, so na ulutaga, o, na ka qo, qo, qo. Sa me da lai wasea vakamatailalai. O ira ga era na qai kauta cake tale mai na cava na kena iwali, e? Na cava na kena iwali. Io. Era sa kila tiko ga, but era sa kila tiko na ka me caka, io, so na gauna e sega ni tiko kece vei ira na iyaragi ni cakacaka, o se na kena, kila, na ilavo, se na cava tale ena yaga me rawa ni toso kina, e. Koya me da sa cakacaka kina. Au kila e dua na tabana levu sara au vulica ni au sa cakacaka tu na matanitu. Kevaka me da lako tiko me da lai veiqaravi, me da lai veivuke, me da lai rogoci ira e liu, e. Rogoca na ka ra wasea, me ra biuta mai, oti ya mai kea da sa qai veivuke yani, na veivuke da kauta tiko yani me lai sema vata kei na gagadre tiko, e. Sa levu sara na vanua au lako kina, kila, na levu, sa levu na veimataqali projects, levu na development partners, levu na donor funding, e. Na levu era gona sa develop taki tu kina era na funding, na ilavo kece qo, ke lako tu mai, it's already prescribed, e. Sa tu oti tu na ka via cakava. Ka tu qo e 2 na milioni. Ena 2 na milioni qo na vanataki ga na veivanua kece me caka kina na teidogo. Me baleta qo, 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 qo. Kila? Sa tuvani oti tu mai. Io, kevaka na qai lako yani vei ira baleta me na taqomaki na nodra baravi, na qele me rawa ni maroroi, qo, qo, baleta na vanua luvuluvu, era sa vakamacalataka oti tu mai na ka me mai caka. Io, na gauna qai lako yani kina na vanua mo nanuma me lai caka kina na cakacaka, e sega sara ni yaga vei ira na ka lako tu mai. E duatani na gagadre tiko, e. The issue is the same, the solution is different. Oti ga na sa qai dau sega ni sema tu, e. Sa tu qo na ilavo, sa tukuni tu me baleta na ka, io, qo ga na kena icakacaka e rawa ni toso rawa kina. Ia era na lewe ni vanua sa tukuni tiko, sega, sega ni rawa ni caka qori, dodonu me caka qo. Baleta era kila na nodra vanua, era kila na tau ni uca, na tubu ni waluvu, era kila kece tu na veika kece baleta na vanua ya, na kena veitosoyaki na uciwai, na kena dau toso yani, toso mai, tu kece tu vei ira, e. Me kevaka me da kauta kece tu yani qo, da nanuma tu na ilavo levu qo me lai veisautaka, oti ya qai sega ni sema vata kei na gagadre tiko mai sa dua ya. Sa valusi gona ga vei ira kece na vakaitavi tu kina, e. Kila, veivosa bibi beka ya, ia e dau yaco vakalevu, e. Kila na gauna dau yaco tiko kina ya, baleta na malumalumu tiko ni sega ni rokovi beka, se sega ni nanumi tiko na nodra vuku vakavanua, na nodra kila, baleta na veika kece qo, e. Me ra vakaitavitaka, me ra vakaitavi tiko vakavinaka ena veitalanoa, e, ni veivuke se veika kece ga ni veivatorocaketaki beka me kau yani, e. They're not to be just the end receivers or end users, e, era me part of the process too. Baleta dau levu na gauna dau nanumi tu ga o keda sa qai dabe tu ga da waraka tu na veivuke. Hands up. But we have enough knowledge and know-how and expertise to be part of the process, not just the receiver of the process, e. Bibi na kena taqomaki na yaubula, na veivakatatabu, na veicakacaka vaqo, e. Totoka sara ga. E, se qo ratou vakabula tiko mai na vica na marama qo mai na yanuyanu o Kia, mai Macuata, dou bula vinaka, bula vinaka Vika Lautiki, dou vakasamataka sara Lisi noqu a tiko mai Kia, na 2018. Era marautaka sara, veitalanoataka tale tiko ga na kena taqomaki tiko na nodra veicakau, e. Ia qo sa vakamacalataka tiko mai qo Vika, vola tiko mai qo o koya, sa vakatabui tale ga na nunu ena bogi qo vei iratou mai Kia, ratou sa raica ni sa veisau totolo sara ga na lase. Sa ra bula mai ena veimataqali lase dui roka. E totoka dina ya, so na veiveisau sa ra vuli kina, o ira na noda veikorokoro. Vinaka vakalevu vei kemudou na veiwasei tiko mai. Bula vinaka vei kemudou na sema tiko mai Kia. Vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai dua na yasai Vanua Levu qo. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomudou veiwasei tiko mai. Da marautaka, dua tale qo tukuna mai qo na Makereta Tuitoga, bula vinaka Makereta, na bibi ni noda raica na vuku ni noda qase ena kena yavutaki na vula vakaviti. E, dina taucoko. Lako vata sara tiko ga na veika sa wasea tiko mai qo o Alisi, na nomudou gole veikorokoro, kei na nodra kila vinaka tu na noda, na veikorokoro, na veika e sema vata, na kau ki na waitui, e. Ia vakacava Alisi na nomu sa qai dewa ki na cakacaka ena wasa Pasifika? O raica ni vukea na nomu cakacaka na Pasifika na nomu a tiko voli e Viti, cakacaka tiko e Viti? Io, e veivuke vakalevu, baleta e levu na ulutaga ni cakacaka e tautauvata tiko ga, e. Na vanua beka ga e qaravi tiko na tiko so na duidui lalai. Ka mada na qoli butako, e. Eda se cakacaka tiko na loma ni veicaka veiqoliqoli, e, na qoli butako, e veitalanoa lailai toka ga ni o ratou nodratou waqa mai ka, keitou raica so ra lako tu mai so na vanua tani. So na gauna da rogoca so na vanua e so na yasana era lako lai qoli butako tale tiko dua tale na yasana, e. A vica vata na kilomita me ra lako tu. Ia gauna da sa lai veitalanoa kina na West Pasifika, na IUU, e, illegal, unregulated, undocumented fishing, e. Ia sa tamani, ia sa veitalanoa tu ni veimatanitu lelevu, na veiwaqa lelevu. Ia na lavo lelevu, lavo levu tale ga, ia sa veitalanoa tu na milioni, e. O ira na dau qoli soko mai, me ra mai qoli butako dua na vanua. Oti ra sega ni vakaraitaka na ika ra siwata rawa na vanua ya, ka me ra na sauma, e. Ra lai offload tu i wai, qai kau tale dua na vanua ya, dua na ulutaga dau veitalanoataki tu, e. Era na IUU fish, era na qoli butako. Na vuna keitou dau raica kina na veitalanoa ni qoli butako ena loma ni neitou cakacaka, baleta na gauna da raica tiko kina na vanua e yaga me taqomaki na kena mapitaki tiko, e. Dau laurai tiko na biodiversity, se na veiyaubula ra tu kina versus the uses, e, na veimataqali ka da vakayagataka kina. Oti ya qai dua tale tiko ga na ulutaga levu na threats, e. Ni sa tiko na veimataqali yaubula, oti ya sa qai tiko draki veisau, tiko na uneune, na tubu ni ua, cava soti tale, na cagilaba, oti ya sa qai tiko na qoli, na kelikeli, kila na extractives i waitui, vica vata tu na uses, era na dau biuta na underwater cables. Ka vaqo na, e vakayagataki tu baleta na internet, e? You need underwater sea cables. Yeah, there's so many activities. Levu na ka e caka tu i wai. E gauna da saga tiko kina me da mapitaka, veisoti na vanua e yaga me taqomaki, me da nanuma tale tiko ga na veicakacaka kece qo. Ni dau levu na gauna sa dau lako na kena veitalanoa, sa dau rairai katakata sara ni sa ra tukuna era na dau qoli. Kevaka sa na taqomaki qori, qori sa na musuka kece ga na vanua keimami veiqoli kina, sa na sega ni mai vurevure ni lavo, sa na oti na cakacaka vei ira kece qo. E dina, e? Baleta ni tiko tale ga o ira ra bula tiko mai waitui. Koya ga me sa na qai raica kina na vanua e veiraurau kina na veitalanoa qo. E levu na vanua ena Pasifika era se bera sara ni yacova yani na vatagedegede ya, me ra sa vatabue sara vakatabakidua, e. Levu na matanitu era sa veitalanoa kina, era sa mapitaka rawa na vanua era nanuma me vatabui. Sa taukei tu vei ira na itukutuku kece me ra vatulewa kina, e. Ia ena taura dua na gauna, I mean, rightfully so, e. Baleta ni na veitalanoa oqo e sega ni veitalanoa ni vatatabu wale ga, e veitalanoa tale tiko ga ni ilavo, e. Yeah. Na ulutaga levu tale ga vei ira na noda veimatanitu, e. Na vica na ilavo e lusi tu kevaka me na taqomaki. Ia, mai na neitou yasana, na neitou, na ka keitou qai dau tukuna tu ga, da vakasamataka tale ga na veika kece eda na valusi mai muri. Baleta ni a sega ni caka e dua na ka nikua. Baleta na tataqomaki kei na kena sasabai na noda yaubula, na noda vanua. E tiko tale ga vei keda, keda dodonu meda cakava bucibucini tale ga nikua, baleta na veigauna mai muri. Kevaka da sa tara kece nikua, na cava sa na qai vo tu vei ira na muri mai? Me vaka ga ni keda sa mai vakila tu na kena vinaka, na veika kece ra bucibucini tu mai kina era noda qase. E dodonu tale ga me dua na ka meda biuta tu mai, me baleti ira na ka mai muri. Ni sega ni da nanuma tu ga na noda growth period for this fiscal year, sega ni da nanuma tu ga na noda economic, noda trajectories, e noda cava soti ga dau tukuni tu in economics, e. Keda me nanuma tu ga real life, e. So ga na ka dau vakasamataka tu ni da veitalanoa tu vaya, baleta levu na gauna da veiba tu na fika. Era tu ga vaqo ko era bulia ga na tamata. Ia na yaubula dina, na tamata, na veika kece ko era tu mai sa dua ya, era tiko dina qo e vuravura. Na fika ya e sega ni ka dina, e. Na vanua cava meda ravi tiko kina, meda cakacakataki keda, ya na taro levu taudua. Ia, sa oti mai na veimama na yabaki IUCN. Sa lai veivuke na kena taro, saumi so na taro, so na taro se bera tu ga ni saumi. Sa nanuma me cegu tu mada, na gauna oqo, au se taura tu, ka bera tu sabbatical, early retirement. E, cegu tu mada, au taura tu mada e vica na vula meu cegu, oti ya meu sa qai vakasamataka tale na sala cava tale beka meu muria, e. Kila ya, dua tani tale na ulutaga ya ko keda rau veitalanoa tiko ni se bera tekivu na qiri qo baleta na self care, e. Sa na gauna meda toso tu vaqo, da nanuma da cegu mada. Sega ni da cakava kece na cakacaka. Sega ni da sauma kece na taro e tu me saumi. Sa na gauna meda cegu mada. Oti ya da qai raica tale na vanua meda cavuikalawa yani kina. Sa totoka sara ga, e, vinaka. Vinaka vakalevu sara Alisi na nomu wasea mai na tikina, e, vakauasivi keda na marama, da radini vale, da marama tina, da qarava tiko e levu na itavi lelevu vaqo, e. Vakabula tiko vei kemuni na marama tina kece ni vakarorogo tiko mai nikua. Au marautaka ni keirau mai dabe vata kei Alisi nikua. Se bera ni keirau tekivu neirau veitalanoa, keirau veiwaseitaka sara tiko ga na bibi ni noda dau raica na noda bula, e. Na vakacegu ni vakasama, sa toso tale tiko ga na noda yabaki, sa gadrevi tale ga me vakacegu tale ga na yago. Me vaka eda dau kaya beka, e, se gauna se da gone kina, se da matai na cici beka e gaunisala. Se da ciciva na basi. Sa toso na gauna, sa sega ni rawa beka na cici, sa da taubale beka ga vakamalua. Sa veiveisau tiko na ka, e? Ia, dua dina na ka bibi sara ga na mo tukuna mai ya, na kena vosa vakabua, self care. I think it's really, really important, Lisi. Au taleitaka na nomu wasea mai ya. E, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na vanua e cakacaka tiko kina o Alisi, e levu na gauna e dau lako wavoki kina veiyasai vuravura, e lako vata ga kei na cakacaka kei na gauna, e vakayagataki. Ena vakadidike, na volavola, na veika kece e taura na gauna, taura na vakasama. Ia, mai cegu toka mada vakalailai na marama ni Bua oqo, sa totoka dina. Au mada ga na gauna rogoca kina, au taleitaka sara ga, au marautaka. Ni vaka dua na gauna ya, Lisi, au a veitalanoataka tiko na gauna ni cegu, e levu na gauna da dau kaya tiko ga, e, au mai yabaki 55 sara au qai cegu, e. Se mai yabaki 65 na vakatau na matanitu au tiko kina. Dua na gauna au sa kaya vei neitou ta, na gauna keitou sa biubiu mai kina mai Niusiladi, au sa tukuna vua, iko mo sa retire. O koya e vaka e kidacala, e rai ni koya qasenivuli. Ko sa raici au mai, tukuna tale o koya, baleta na cava? Au tukuna, au sa retire sara ga, au vakacegu. Au gole yani Namosi, lai tara na neitou vale, tou lai tuka yani kina. Ni oti ga na vica na yabaki qo, daru sa cegu. Ia qo dua na ka vinaka keirau sa raica ya, Lise, sa veigauna ga oti vica na vula, lako koya na koro. Lai tiko ena koro, qai rai tale ga kina o koya na nona vakacegu tale ga. E marau, sega na lomaocaoca na veika vaya. Vinaka vakalevu Alisi na nomu veivakauqeti ena tikina oya, e. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai. E dua na ka tale ga au via tomana. Na ulutaga bibi au tukuna tale ga mai ya, se bera nomu tukuna mai na ulutaga ga qo. Na butako, e, ena waitui. Rau vakarorogo tiko qo rau na veiganeni mai kea. Au a tiko mai na koro o Yaro. Keitou tiko mai kea, bula vinaka Turani, vaka tale ga kina vei Vika, au marautaka na kena mai vakamacalataki ni da kila tiko Alisi mai na yasana vakaturaga Macuata, e a tabu tu dua na gauna balavu, e, na nodratou iqoliqoli. Ka ra sa raica kina na ka vinaka. Ni sa ra lesu mai na ika era sa yali tu beka ena dua na gauna balavu, sa bulabula mai na nodratou veicakau. Na ka ra sa qai raica o ratou na wekadatou mai kea, ni sa levu na butako. Ia ra qo ra butako tiko ira na vasu, Alisi. Baleta ni tiko na nodra idini cavu, e tiko na waqa, tiko vei ira na ilavo. E rawa ni ra lako mai ra mai siwa butako, ra mai qolo butako, ra kauta tale na ika i Labasa ra lai volivoli tale. Na cava e tu mai na nomu a cakacaka tiko, na lawa e biu me tarova na veika oqo, baleta niu lomani iratou na wekaqu mai kea, ni ra sarasara tu yani na koro, ra raica na waqa na nodra sa veilakoyaki tu ena bogi qo. Io, kila na lawa sa tu, e. Vei ratou na tabana ni qoliqoli, na Ministry of Fisheries, na kena vakatabui tu. Ia, e dua tale ga na leqa levu e tiko na manpower, e? Se, io, manpower, na iyaragi ni cakacaka. Iyaragi ni cakacaka. Levu na vanua e tautauvata na ka vata ga na talanoa qo, e sega ni talanoa me da rogoca ka, e. E levu na vanua e sa dau caka tiko na vakatatabu, io na ka ga sa dau qai vakaleqa tiko na qoli butako, qai sega ni tiko na nodra waqa se na didavo me ra rawa ni lai yadrava tiko. Ra rawa ni vuli era na ovisa ni qoli. Ia era sega ni vakayaragitaki me ra rawa ni qarava na nodra itavi, e. Kila se dua na vanua, kila se so na cakacaka levu se tu me caka, e. Kevaka me sa na qaravi vavinaka na itavi qo, e, na cava beka, qo beka veitalanoa. Ulutaga levu beka ni matanitu, e. Ni ra dau raica na national budget, e. Like, e vica na budget ni da raica tiko na waitui ni vurevure ni lavo, sega wale ga vei ira na noda veikorokoro, vaka kina vei na noda matanitu, ni da soli leseni tu ni qoli, ni da solia tu na ka qo, lako tu mai na ilavo, na vanua cava e gole tiko kina na ilavo qo. Kevaka e rawa ni dua na iwase ni lavo qo me laurai kina na kena yadravi tiko na noda iqoliqoli, me caka vavinaka na kena sala, e. Qo beka, io, ia, sa veitalanoa levu sara, e, sega ni yaco beka yani kina o kedaru. Ka lalai ga vaqo, io, e tiko na kena sala, e, da toka keda kece qo, o keda da lai veidigidigi, da digia na noda mata, da digia na matanitu. Veiqaravi ena loma ni veiva na yabaki, e. Na noda rai, me na raica kece tiko na yasana ya, e. Ni da veiqaravi tiko vaqo e ke, ni da raica tale tiko ga na noda matanitu taucoko. Ni da digi ira tiko, era na rawa ni veivuke me qarava na veika kece vaqo me baleti keda, e. Kila na kena sala beka ga ya sa na qai rawa ni laurai kina. E levu sa ra biuta mai eso na vakatutu vinaka na kena rawa ni tabonaki beka kina eso na ka qo. Io, se sega ni bau dua na gauna me caka kina me qarava vinaka, me ra ni tarovi sara ga o ira na dau qoli butako. Se me ra totonitaki vakalawa, e. O kila eso ra dau veiosoti sara, sere tale, ka vei. But se bera sa tiko beka ni kaukaua vinaka na kena vakamuri, na kena cakavi na lawa ni qoli butako, e. Tiko ta se ulutaga levu tale tiko ga ni ka me sagai me qarava vinaka, e. Ia na taucoko, ka dina sara, e. Au marautaka vakalevu na nodaru veitalanoa nikua, e, ni veitalanoataki tiko na iyaubula, yaubula ni wasawasa, na wili kina na nodatou qoliqoli. E tiko na veika vinaka e kauta mai, ia tiko tale ga so na dredre se lako curumi tiko oqo, ia da nuitaka ni na yaco mai so na soli vakasama, me ra vakayaloqaqataki o ira na wekada era tu na veiyanuyanu, na veibaravi, vakauasivi sara ga vei ira na noda, na wekada iTaukei. Ni levu na gauna era na da tukuni vei ira ni gole ga na valenivolavola ni yasana. Levu na gauna sa ra tukuni, keitou sa lesu beka mai kina vakava. Se sa ra keitou ripote oti vakavica vei na ovisa. Levu tiko na veiulutaga vaqo, ia au marautaka ni rawa ni kau cake mai na nodaru veitalanoa oqo. Baleta ni tiko tale qo na noqu ituvatuva na loma ni yabaki qo, au na qai sureti ira tale mai so tale na wekada, era rawa ni ra mai veitalanoa na ulutaga qo, me rawa ni da soli vakasama kina. Baleta qo ya mada ga vei ratou mai dua na yanuyanu ga ko ratou veitalanoa tiko mai kia, mai Macuata, e. Qai vakacava ratou mai Bua, vakacava ratou mai Cakaudrove, vakacava ratou mai Kadavu, e. Mai Lau sa qai tiko sara i yawa, baleta ni nodratou yanuyanu e vei. Au baci rogoca kece na yanuyanu, kila, me cavuti tale ga o Lomaiviti. Me tukuni guilecavi tiko. E dina sara ga, isa, vei kemudou na noqu turaga naita, marama naita mai Lomaiviti. Keitou nanumi kemudou tale tiko ga, baleta tale ga ni dou wasawasa bulabula tale tiko ga na nomudou wasawasa, na Bligh Waters, totoka vakaoti na nomudou wasaliwa, na tu tale ga kina veimataqali ika, e. Tu tale ga kina na tovuto, na veimataqali qio, na veika kecekece vaqo, au mada ga marautaka daru veitalanoa nikua, Alisi, so na ka au vulica, me vakabibitaki, me da vakalesuya tale na kila ka vakavanua na veivanua oqo ki vei ira na luveda, ka me vakalesuya tale ki na veikoronivuli, e? Ni kedaru sa daru vuli oti mai, daru sa mai cakacaka, daru sa na rai lesu, na cava soti na ka me vukea tale kina na nodra vuli tale mai o ira na luveda mai muri, e? Vinaka vakalevu sara Alisi na nodaru mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Sa kamikamica dina, mada ga au sa tukuna tiko ni tou ta me toka tale mada na ti, me lako tale ga na koro ni bilo ti na kena rogo vinaka nomu talanoa. Au sa solia tale qo na kena gauna ke tiko tale dua na ka au via wasea vei ira na vakarorogo tiko mai, ena yakavi vinaka nikua, na ulutaga tiko ga ni iyaubula kei na nomu vakadidike na cakacaka me baleta na noda wasawasa kei na noda qoliqoli. Vinaka, au kila kemuni sa cavuta oti kece, au via vakaruataka se vakatolutaka tale beka, e. Meda nanuma tiko ni o keda tale ga da tiko na noda kila, koya sa wasei tu mai, kila mai vei ira na noda qase. Meda dau nanuma tiko ni sega wale ga ni vuku se kila vaivola e tou wili, meda nanuma tale tiko ga na noda vuku kei na noda kila koya o veiwasei tiko mai vei keda era na noda qase. Koya beka ga ya, vata kei na noqu vakavinavinaka ga ni mai soli tale dua na gauna me daru mai veitalanoa, veiwasei kina. Au via vakauqeti ira tale tiko ga na vakarorogo tiko, kevaka ra na so beka na gonevuli ra se vakasamataka tiko na sala cava me ra muria, se so na itubutubu ra vakasamataka tu beka na so na vakasala me ra solia vei luvedra, e, na nodra vuli, na cava subjects cava beka sara me ra tarava. E vakauqeti kemuni ga ni vakasama, vakananuma tu beka mo ni vulica me baleta na iyaubula, na kena maroroi, na kena taqomaki. Baleta mai na gauna au a vuli kina, au tauri koroi kina, yacova na gauna oqo sa veisau levu sara. Gauna oqo ra qai oti mai nodra vuli era university, sa caqera ga na cakacaka. Sa levu na opportunities ra tu, ka ni ke sega wale ni volunteer, na internship, na veimataqali youth program ko ra rai ni apply tu kina me ra wavokiti vuravura na veivanua ra rai ni lai caka experience tu mai kina. Ia, sa levu sara, levu sara na opportunity sa tu na gauna oqo. Au via vakauqeti keda tiko ga me da vuli tiko, da nanuma, da tara tale ga na vuli torocake, me vakai Doctor T, dau vakaraitaki vinaka tiko vei keda, you know, don't stop, e? Keep striving, keep studying. Me da volavola tale ga vakalevu, au kila dua na ka ya dau malumalumu tiko vei keda ni lailai na noda volavola. Via vakauqeti keda me da dau volavola. Kevaka sega ni kaya mo vola sara dua na pepa me journal scientific peer reviewed. Ka mada ga mo ni volavola tu nomuni Facebook page, baleta na ka kemuni vulica, na ka kemuni nanuma, baleta na noda iyaubula, baleta na ka o raica veisiga. Da volavola tiko, da veitalanoa tiko, da veiwasei tiko vakalevu. Me baleti keda ga, e, kei ira na noda kawa mai muri. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Mudo, mudo, mudo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Alisi. Na nomu mai tomani au tu na siga vinaka nikua, dua na ka na noqu marau, niu kila ni na baci mai katoa tale na veitalanoa na siga vinaka nikua. E vakauasivi ni o tiko na tabana ni qoliqoli, tabana ni veika e tu ena loma ni noda waitui, da marautaka ni o sa mai tomani ira tale vica tale na noda gone iTaukei, e? O ni a tekivuna mai na vanua oqo era dau tu ga kina na valagi, ira na vavalagi, e? Qo niu qai rai yani qo sa raici ira na gone iTaukei era sa tu na veitabana qo, dua na ka na noqu marau. Au vakasamataka, isa, sa veisau mai na gauna sa da gole mai o keda na gone iTaukei me da mai vakaitavi na veitabana kece qo. Sa na sega ni dua na ulubale vei ira na gone ra muri tiko mai, e? Me ra tukuna, e sega ni dua au kila e tiko na tabana ya. Orait, sa oti vakadua. Na gauna qo, kevaka o via vuli ena marine science, sa tiko sara ga qo dua na kena ivakaraitaki, Alisi Rabukawaqa Nacewa, kevaka o ni via veitaratara vata kei koya, ni qai raici koya ga ena nona Facebook page, se o ni veitaratara mai vei au, au na qai semati kemuni ki vua kevaka e tiko e so na nomuni taro. Alisi, loloma sara vakalevu vei kemuni, au kila ni ratou na gone, ratou na vinakata me ratou na raici iko, sa ratou na tukituki tiko mai, ni ratou vinakata na nomuni gauna vakamarama tina. Vanuinui vinaka na gauna oqo ni nomu tiko vakacegu e vale, ka o qaravi iratou tiko na gone kei veiqaravi tale tiko ga vata kei nomudou ta. Au loloma sara tale vakalevu vei nomudou ta ena nona dau veitokoni vei kemuni, Alisi. Vinaka sara vakalevu, sa loloma tale tu ga yani vei kemudou, vinaka na veivakauqeti. Sa lai tukuna vei neitou ta me keitou sa lai tara vale rawa mada ga qo e Yavulo, baleta ni rau retirement tale ga me vakai kemudrau. Ka dina sara, ni da se yabaki 40 tiko vakacava, tara na vale, vakarau rawa tu. Ko tale waraka na 55, tou sa tara vale, tou se 40. Vinaka vakalevu na kulewa. Vinaka vakalevu, ni moce toka. Moce mada, naka. Isa. Da vakavinavinaka na nona sema tiko mai o Alisi Rabukawaqa Nacewa, da veivakauqeti tiko ena tabana ni qoliqoli kei na noda waitui, e cakacaka o koya na tabana ni marine science, e. Au marautaka sara vakalevu ni solia toka na nona gauna, me keirau mai veiwasei tu ena dua tale na gauna ena vula mai qo, na vula o Maji, vula i kelikeli, era na sureti tale tiko mai kina qo na nodra vula na marama. Nodra vula na marama, era na qai sureti mai kina na noda veimarama eso. Kevaka e tiko eso na marama o ni vinakata me ra mai veitalanoa vata kei au ena vuku ni cakacaka ra qarava, cakacaka cava ga. Kevaka mada ga era so na marama qo ra dau teitei. Au marautaka niu rogoca tiko ni ra dau teitei, ke ra dau tei dalo, tei yaqona, tei voivoi, se cava ga ra tea, me ra gole mai ra mai veitalanoa. So tale ga na marama qo era dau qoli. Soli tiko na vula kece o Maji me nodra vula na marama. Kevaka e tiko so na marama ena nomuni veiyasana, era tiko vei au so na italanoa me ra mai veivakauqeti vei keda, ni qai veitaratara ga mai vei au me na qai sureti me ra na mai talanoa tu vei keda ena loma ni vula ka tu mai. Au vakavinavinaka vei kemuni kece sara. Vasu, Carlos Kau kei Cakaunitabua, vinaka vakalevu na sema tiko mai Igiladi, Kali Raitini, Talei Silibaravi, Laisa Lesiki Cakaudrove, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena yakavi nikua. Vei kemuni kece sara, sa dua na lala levu o ni sema tiko mai qo, Sera Vosarogo, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Jone Batiwale, turaga naita, Jina Baloni Lotu, sa dede, sa qai laurai tu na marama oqo. Malo, malo, e. Me ratou na qai sema tale mai na Lau Education Charitable Trust. Me ratou na mai veitalanoa tale ena vuku ni kena sa kau wavoki tiko na iyaya ni vuli ena yasana vakaturaga o Lau. Sa totoka na kena tokoni na vuli. Au marautaka tale ga ni sa tokoni tale tiko ga na kena taqomaki na nodratou iyaubula. Ia, me vaka ni da tekivu ena sere me baleti Bua, ena tekitekivu ni neirau veitalanoa, vuqa vei ira qo ra qai lako bera mai, eda na rogoca tale mada na sere qo, me tinia na neirau veitalanoa kei na noqu marama OG mai Adi Cakobau School, o Alisi Rabukawaqa Nacewa. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni sema mai, eda na qai veitalanoa tale tiko ena so tale na noda vulagi ena macawa ka tu mai ni se bera ni cava na vula o Feperueri. Au sa vakamoce yani, eda na rogoca vata na sere qo mai vei iratou na caucau ni Delaisetura, sa ratou mai lagata na Fiji Police Band, na sere me baleti iratou na wekadatou mai Bua, au kila ni da na marautaka kece. Vinaka. Sare. Ni vosoti au tu oqo rarama, meu seretaka mada yacaqu. Sa ilai au tu, sa ilai tu e noda bibi rarama. Mo ni vosoti keitou ina wekada ni keitou na sega ni serea e dua sara. Kei vuqa vei na ulumatua ena nodra vatalai tani mai vei Tamana. Mo ni sa rilaice sara wekada na itubutubu nei Vuatavata. Sa i koya oqori a luve Roma, o Tulia o na turaga. Nodra ikiokio au tu na maceraka, sega ni muria tu a vosa i Tamana. Sa i koya oqori e mani vakatalai tani ina vakayawa. Vakarau me biu tu a ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma varama a tukuna. A nona iloloma e dua tabani vua, vosa ni tatau nei na ulumatua. Na au oqori mo mai lai kea ni rosa tabekula. Ni ra yaco yani na toma o Vua, sa votu tu o Telaisea tu. Aya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. A ra lai tea sara tabani mua, ra vakayacana sara ina vanua. Sa i koya oqori a ibalebale dina ni ra dua o Vua. Sa vinaka vakalevu sara, sa vakamoce yani vei kemuni taucoko, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai ena veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, ena nona sema tiko mai o Alisi Rabukawaqa Nacewa. Me vaka na mau sa vakamacalataka oti, e tiko tale beka e rua se tolu na wekada eda na veitalanoa vata kei ira ena macawa ka tu mai, ni se bera ni cava na vula isevu oqo, e. Vinaka vakalevu sara, sa vakamoce yani vei kemuni taucoko, vei kemudou na soko tiko ena PNO mai Australia, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena veitalanoa nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko na dou soko tiko ena noda wasawasa. Kevaka o ni dou sa vakarorogo mai, sa nanumi tu yani vei kemuni kece sara. Vaka tale ga kina vei tau Epeli Drau, ratou soko ciri tiko oqo ena yanuyanu o Maui. Ratou soko tiko, ratou laki gade tiko kina, gole tiko ena vakavinavinaka vua ena neirau laki gade ena waqa levu mai na Netherlands ka kele tiko mai Hawaii ena siga enanoa. Vakavinavinaka kina ni ra tu na noda tacida iTaukei era cakacaka tu na veitabana vaka oqo. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu, ni qai vakacegu toka me mai yacova tale na gauna ka tarava. Ni sa moce mada.